Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó everybody? Acá gorí fottí zon bála asó, alhamdulillah, añí gom así. Tóile de asé añára zibá hotá háliya sobok foijjí, íbar de asé aziya kessú sual ókkol diya, hínor juab de asé tuáñrattú héntu loi diya foribó de eriya. Answer this question, juab de sual inor about AA, AA er babote, the answer are on page 25 óibo de eriya. Ze inor juab de asé 25 nombor fistár mazé asé, añára hotá háliya foijjí de íba de eriya. Tóile héntu loi tuáñra juab di félaiba de eriya, añáttu tuáñrare hoó duna foror. What time does AA wake up? Hoóñtte AA tam fa every morning, fottí din binna? Keén hoiyé de? What time does AA wake up? AA ye ki tam fa en noó. AA ye hon time or mazé tam fa every morning, fottí din binna? Tóile juab de de, she wakes up, íbaye tam fa at 7 o'clock, 7ta baze, every morning, fottí din binna. Number 2 mazé aiyóre hoó de, what time did she wake up? Hoóñtte íbaye tam fa, eh? What time did she wake up? Íbaye hoóñtte tam fail yesterday, gotá hailla. Tóile íbar de asé definition de asé héntu boyan gorédde. She woke up, íbaye tam fail at 7 o'clock, 7ta baze, yesterday, gotá hailla. Engori number 3 tuáñra mana goríba de eriya. What time does AA have breakfast? Hoóñtte de asé AA de asé binna nasta raha? Hon time mazé AA de asé binna nasta raha? Tóile tuáñra banai diba, íbar juab de asé 25 nombor fistár mazé asé. Juab banai no faille añára hoi aiba, tuáñra banai diba erikka. What time did she have breakfast yesterday? Hoóñtte háiye íbaye binna nasta re gotá háliya? What time does she go to school? Íbaye hon time mazé school za? AA hoó de maiyafuwa íbar eriya. What time did she go to school? Íbaye hoóñtte school ot gil yesterday, gotá hailla? What time does she have her first lesson? What time does she have her first lesson? Íbar foila sobok íbaye hon time mazé goijjé? What time did she have her first lesson? Hon time mazé íbaye foila sobok goijjé yesterday, gotá hailla? What time does she go home? Hon time mazé íbaye górot za? What time did she go home? Íbaye hoóñtte górot gil yesterday, gotá hailla? Mana bec kom. Hon time ot górot za? Yián mazé hoó de hoóñtte górot gil gotá hailla hoiyé de no? What time does she do? Hoóñtte íbaye goré her homework, íbar homework goré, íbar inzare. What time did she do? Íbaye hoóñtte goijjé her homework, íbar homework goré yesterday, gotá hailla? What time does she go to bed? Íbaye hon time ot giyé bisánar mazé? En noó. What time does she go to bed mani íbaye hon time or mazé bisánat za, bed or mazé za. Tóile ín sual beggún juab fura asé. Tóile íbar juab, yala íbar sual óibo de, íbar mana óibo de, what time did she go to bed yesterday? Íbaye hon time or mazé gil bed or mazé gotá hailla? Tó buzí faijjó niya? Inor juab de asé beggún añára gotá háliya buzí dibo, añí tuáñrare kitabottu sói mari loi di dibo, mazé asé beggún. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.